So now we are learning a new topic, a short topic. Quick. एषः गणेशः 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 पुस्तकम् एतत् पुस्तकम् पुस्तकं कुत्र अस्ति पुस्तकं गणेशस्य पुरतः अस्ति गणेशस्य पुरतः अस्ति कूपी कूपी कुत्र अस्ति गणेशस्य पुरतः अस्ति कूपी कुत्र अस्ति गणेशस्य पृष्ठतः अस्ति कूपी गणेशस्य पृष्ठतः अस्ति गणेशस्य पुरतः पुस्तकम् अस्ति गणेशस्य पृष्ठतः कूपी अस्ति गणेशस्य पृष्ठतः कूपी अस्ति सूर्य कुत्र अस्ति सूर्य गणेशस्य पृष्ठतः अस्ति रघुः कुत्र अस्ति रघुः गणेशस्य पुरतः अस्ति गणेशस्य पुरतः रघुः अस्ति गणेशस्य पृष्ठतः सूर्य अस्ति पुरतः पृष्ठतः फलं फलमस्ति फलं कुत्र अस्ति गणेशस्य दक्षिणतः दक्षिणतः फलमस्ति दक्षिणतः पेटिका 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 कुत्र अस्ति पेटिका गणेशस्य वामतः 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 दक्षिणतः गणेशस्य दक्षिणतः फलमस्ति गणेशस्य वामतः पेटिका अस्ति पेटिका अस्ति पुरतः पृष्ठतः दक्षिणतः वामतः सूर्य रघुः मम दक्षिणतः सूर्य अस्ति मम वामतः सूर्य अस्ति मम पुरतः सूर्य अस्ति सूर्यायाः पृष्ठतः रघुः अस्ति right there is a man behind all successful women right this is how it is सूर्यायाः पृष्ठतः रघुः अस्ति मम पुरतः सूर्य अस्ति मम वामतः सूर्य अस्ति मम दक्षिणतः सूर्य अस्ति मम पृष्ठतः सूर्य अस्ति मम पृष्ठतः सूर्य अस्ति मम पुरतः सूर्य अस्ति पुरतः पृष्ठतः दक्षिणतः वामतः उपरि अधः उपरि उपरि आकाशः अस्ति उपरि आकाशः अस्ति अधः भूमिः अस्ति अधः भूमिः अस्ति उपरि अधः दक्षिणतः वामतः पुरतः
Prushtataha. And if you notice, in all these usages, we are using the Shashti Vibhakti form. Mama. Mama Purataha. Gita Saupanam. Pustakam. Mama Purataha Pustakam asti. Mama Upari Pustakam asti. Mama Upari Pustakam asti. Mama Dakshinataha Pustakam asti. Mama Vamataha Pustakam asti. Mama Prushtataha Pustakam asti. Mama Upari Pustakam asti. Upari Adhaha Dakshinataha Vamataha Purataha Prushtataha. Prushtataha. Gayatri. Antah. Antah into open it. Antaha. Antaha. Gruham asti. Gruhasya antaha pustakam asti. Gruhasya antaha Raghu asti. Gruhasya antaha Surya asti. Gruhasya antaha. Right? So inside the house there are books. Pustakani santi. Gruhasya antaha. Antaha. Gayatri. Gayatri. Okay. You all know Gayatri, right? Gayatri Devi. Gayatri mantra. Gayatri. Gayatriyaha. Ganeshaha. Ganeshasya. Nadi. Nadyaha. Gayatri. Gayatriyaha. Gayatriyaha Purataha Pustakamasti. Gayatriyaha Pushtataha. Gayatriyaha Pushtataha Kupi asti. Gayatriyaha Dakshinataha Phalamasti. Gayatriyaha Vamataha Petika asti. Gayatriyaha Upari Akashaha asti. Upari Deepaha asti. Vidyut Deepaha. Gayatriyaha Adhaha Petika asti. Petika. Petikayaha Upari Gayatri asti. Petika asti. Petikayaha Upari Pustakam asti. Pustakasya Adhaha Petika asti. Pustakasya Adhaha. Pustakasya Prushtataha Gayatri asti. Prushtataha. Idanim Shigram Abhyasam Kurmaha Bhavantaha. So all those who are watching, be muted and repeat after me. Purataha. Purataha. With action. You also do like what I'm saying. Purataha. Purataha. Prushtataha. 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 Dakshinataha. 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 Vamataha. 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 Upari. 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 Adhaha. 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 Mama Purataha. Mama Purataha. Mama Dakshinataha. Mama Vamataha. Mama Purataha. Mama Prushtataha. Mama Upari. Mama Adhaha. Antaha. Antaha. Antaha.